खुलुमबायखा जत रांसानि ताखुकते बुकुसं आं नरंनि कक्सानाय एंटारटेनमेंट यूट्यूब चैनल तिनी बो हायना हाय नरं बागै नाकुमा कग्रक तुबि फैका नरक तिनी बो अ भिडियो न पुइलानि सिमी पाइथाक जरा नायनायनि बागै साइटलायदि भिडियो न नायै आदाक मादरखाय स्क्रिप्ट रखाय तारि बायजादि तै तमन नरक आनि अ चैनल कताल ताखुक हायके बा कताल बुकुक मुइ तंखा हिके अ चैनल न सब्सक्राइब खालायको हिके बा नरक सब्सक्राइब कायसा खायरि बायजादि भिडियो न नायतो हेंगे बा लाइक कैसा रोई रिदि हेंगे फायदि तिनिनि अ भिडियो नि चेंगलाय मं बुखागसे थांलायाना नरक जतन साइम बेखना तिनि TSF रंनि बुखाक्तै सिनि kokborok लैंग्वेज रुमान स्क्रिप्ट न ति choba ongkhor o choba ongkhor kokno tui no ang kisisa norok bai o video bising tui share khalayna bagai se o video noron bagai toi phayo tini bo baksa sini tibrasa kising tibrasa rongni bising go tini bo baksa bengai sengai khayei tini jatre pot kok saboi tini tongoi man ko tibrasa rongni tei tamasai kam tongba choba bo osong kholai sauka mata man ya delino masi mari nai ni siro kholai tefo ko tini bo kholai sauka kono sai kam krei rok nei baksa sini tibrasa rongni bisingo oma hairok wan sugoi tongnai masa mangnei tongoi mano ha awon bagai se ang tini sanani naimani ge omno जों tamani bagai kokborok no Ruman script nang abono जों saimana nangnai जों sini kokborok language no jodi no Ruman script bai o sini kokborok no use khaimaka hinke sini bagai abo belai khena ham kaham abon bagai sitini TSF rok borok o sini kokborok language no Ruman script bai jesa kaibono sorkarni thaniwo saimanan bagai bujirinan bagai tini TSF rokni bukhaktei tini choba kotor choba khalai tongo जों o hasakao जों tibrasa bosong hediba tamni bagai sini kokborok language kai Ruman script bai abo senamaya ha tangi senamaya bangla bahasa no senamano hingke sini kokborok language kai Ruman script bai senamnani o hasakao abo khai khlaimalia abon bagai no joto sini tibrasa takhuk tei bukuk sorok srai sreke saimana nangnai sini kokborok language Ruman script bai जों jodi no sina thangka hingke abo जों klai kheno जों simano tei porina thangka hingke bo जों Ruman script jodi no sini kokborok language no khlaima hangke जों pori thani bo abo laite sakaino जों pori mano ha tamni bagai जों bangla okhorok bai sini kokborok language rongno जों seitonai ba noro baksa bangla kokborok rok pori khna hediba busu kokoi mokoi akar rika rok baksa seina siringya ha bangla basa bai sini kokborok no tabu phano baksa kaham kai clear khai seimanai gwereikho hoyto tongono 100 bisingo 40-50% tongono te 50% borok no sini kokborok language no bangla okhor bai shuddho khai ekdom thik kai seimanai gwerei ga abon bagai no Ruman script bai seina thangka hingke जों abo klai sakeno seimano tei klai sakeno porimano ekdom srai kai ga abon bagai se tini TSF rok borok tini kha nangei tini jesa kaipono
sini kokborok language no Ruman script bai chalu khaina nangnai ha singabo nasinango nangyakhai ingya hinai tini borok o demand no borok tini sanlai tongo tamni bagai hinke governor ni thanibo o kok jehetu khunjuo jemon thapara jakma hai waisebono patak sakai bujaganyan bagai tini borok tini lahar ara tini kasulai tongo abon bagino ang sanam musungo sin tibrasa takokte buk songrono sin tibrasa no bisingo kobor hai borok kwamon tongo ha tini o salaima rongno baksa comment sisawano sai kam kurui musuk busa ha oma harokni simano ani o video o simano nung tam sika nung tam saiman ka hanai piaba khabane takokte bukuk song যদি no sini kokborok language no sung Ruman script bai tomuno sung snamanya hinke ba obono khlaijage hinke sini generation sini jara serai tabuk pori tongnai rok ha borok ni tebo समस्या फाइनाय tamni hinba sini nijini kokborok basano sung Ruman script bai jokonte khlaiman ka hinke abo porikha rithani rogo suitani rogo kalai sekeno simanai kalai sekeno poribo manai aun bagaise tini TSF rok tini omhai bagai choba khlalai tongo aun bagaino sini tibrasa joto kamiu tongnai bolong halagon tongnai baksa sia ongkhor tagbo tongoi mano kobor hai ha aun budang tini norno sanan musungo norok saimana nangnai o sini kokborok language abo Ruman ongkhor bai jahato sinan bagai haigaba Ruman script chalu ungnan bagai abo sung belakhene nango abo belakheno sini bagai very important amasi khabon tahote bousa abon bagai no ang tebisi kobang kok salia paithako joto tipra hani joto tipra sa takuk tei bukuk sorongno ang omono koinai sung sini kokborok language no sung Ruman script bai chalu khaiman ka hinge serai khna rok pori thani belekheno abo kahamnai ha seitani bo kahamnai arate kasanani bul sulte kuno tonglak jodino sini kokborok no bangla ongkhor bai mangno ব্যবহার khaito hangke baksa pori thani exam rogo kaham gai suddo gai simeng thanai ha simeng khaino nangara tam o marks busung masinai ba ha 100% no 0 pass rok manai 0 star rok manai ha bumuda perno ba ga aun bagno Ruman script chalu jesa kono sung nasinango abo jotoni bukugono sinti brasarong thanibo omhai ekdom abaimung omhai samung omhai kokrongno tiyei jotono salanya nango basalanya nango chobao bo yagrilanya nango khabon takuk tei bukuk so tinin video orono ang kholopka hain hai katal video norok bai malai phinai jotono kaham kurung susto tongbai jadi tibrasa ayuklok thung tinin bagai amsukno jotono no khulumka